Liteboho Hlakane. Hlomphe mhlopise moholo. Ha no ke ka. Leribe peka sabeng ha Liteboho. Ha Liteboho Hlakane. Ho jwalo nta. E ka o jale. Ho jwalo mhlopise moholo. O le kgolo kwe. Ke mokwena wa lekgolokwe. O mokwena wa lekgolokwe. Ata. Madi ha wa etsa ba. A latella seboko sa ka. Oda. Ata. A go eketse lebelo he mogena go utlwa gona. O re ti. O go re betse tsa ha o se o le kwano. Ntate mme ke bilela hore ke le kgatlo la pele o hata mo. Ho jwalo mohlomphe mhlopise moholo ntumelle ke eketse lebelo ntate. Ke le kgatlo la ka la pele ke ba mona uthi e le setereke. Oh. Eya ntate. Mme ha ke fihla mona ke ratile tlholeo. Ke motho ya ratang Sesotho haholo. Jwale ke fumane ntate hore sebaka sena se ntse sena le meriana. Ditlama tsena tse bitswang meriana. Ho na le setlama mona mohlomphe mhlopise moholo se ke se qetetseng kgale haholo. Se bitswa modumo. Ke se bone hore se ntse se le teng puthi. Ho na le sehlokojane se ntse se le teng puthi. Le setlama se seng se ho thweng ke sehlokwane. Setlama sena ntate se hlaha ha maria a se a ntse a tlo fela. Jwale se na le dithunthun tje ke la ka tsamaya mane thabeng. Ke se bone hore se le teng se hlahisitse dithunthun tse. Ke na le letsalo la hore jwale taba tsa ntse o di bua batho ba bona ba masego ba tjhekang ka kgarafu bana ba se ke batla se tsetololla kaofela. Ha ntate ba ke batla step. Oh. Eya fela se le teng se bontsha hore e ba lehlabula le se le tla thwasa ntate. Ke tseo ke ithutileng tsona ka sebaka sena sa Qoti. Eya ntate. E leng hore o tlatsetsa tabeng tsane tsa morena mogolwane he. Tsa buileng ka nalane ya sebaka sena ya dintho tse metseng tse hloduweng tse tileng e seng tsena tse tlang di feta hore batho ba sa tsebeng dintho tseno ba ka tla kwana. E leng hore batho bana ba ithutang ka dimela le ditlamatlama ba ka tla kwano ba tla tseba setlamatlama sa mofuta oo. E leng hore batho bana ba bitswang ba innovation hub ba University ya Lesotho ba tshwanela be ba se ba ile ba fihla mo ba tla bona hore na semela seno se ka tlisetsa Lesotho eng ka lehlakoreng la ditlhare le meriana. Hobane gona re itsebela fela lekgala le ntse ke lekgala la Qoti tsena tse ding tse o buang ka tsona o ka iqala ho utlwa ntate. Ho jwalo ntate e ka ba taba e ntle haholo jwalo ka ha o so ile ka bana ba ithutang ka dimela hore ba etele sebaka sena haeba ha ba so etele ntate ho tla etsa boithuto ka tsona e le hore re tle re fumane hore na ka tswela Lesotho e le naha molemo wa mofuta ofeng. Ebe jwale ntate re tla e reng taba e hobaneng Lesotho mona ho na le boshodu ba mefuta e mmedi. Mohlomong ba mefuta e meraro. Ke bona bo tlwaelehileng ba thepa e nkwang ho monga yona e tsamayang e tshwarehang. Ke boshodu bona ba thepa e ne dibankeng ena e batho ba utswang fela ka bofsiri ka maemo a bona. Le boshodu bo kotsi bona bo bitswang ba intellectual property mo motho a utswang tsebo ya motho e mong hore re fumane ho se ho hlahisitswe buka ho se ho thwe Qoti ha nkobe le sebapala ho na le mefuta e itseng ya ditlamatlama fela batho bana ha o fumana hore motho ntho tsena o di tsebella kae athe o utswitse tsebo ena ya hao. Jwale tabeng go buka e ntsho o nkgopotsa taba e nngwe mhlopise moholo ho ile ha hlahella taba mona ya hore ho na le motho ya entseng moriana wa kokorona ha hlahella e le yena ya entseng sehlahiswa sena empa ha o so ntso ho etswa dipatlisiso ba fumaneha hore atjhe motho eno e ka ho utswitse monahano wa motho e mong. Jwale e se le hore mohlomong batho ba ikarabellang dintho tsena tseo re ka di bitsang bana ba thusang batho hore ba be le ditokelo nthong e itseng. Mohlala ka mmino haeba o wa kapa ntho e itseng eba o tla sireletswa ke molao hore sehlahiswa seno ke sa hao, mme haeba ho na le motho ya batlang ho se sebedisa e tla ba ka tumello ya hao. Gona ba se ba hlotse hore re sireletsa ntate batho ba qapile diputsalatso mona ba
nkile le mananeo wa rona o ba bile ba beile le nakong tsona tseno tsa Tshwana. ba fetola lebitso fela jwale ho na le ba bang bona ba bileng ba tsamaileng ba utlwitse selelekele ha o motho a re sireletsa ba teng fela ke ba fihla ba tseba go tla ka koto fela ba re bua hampe re ditlhapa re tlontlolla batho re ho bosa batho hona ja re lo patala tšhelete e ngata hampe mo re ilo lefateng fela mona mo rona re tshwanelang gore re sireletswe boqaping ba rona ga gona motho o bonang a tsotella taba eno gore ke rata gore ke betse ko o betse he ngwana morena wa ka ke ka o sebe morena o sa le ngwana morena jale ke rata gore ke ko betse one tjena ngwana morena ka gore mmino ona o utlwang o binwa gotlhe mona dipolotiking ka mokgwa o hatisitsweng ke boqapi ba phutsala tsena yaba ka selemo seno sa dikgetho tseno tsa 2022 yaba phutsalatso ya moafrika e lata batho ba neng ba dilo se le batho ba hatisang Lesotho mo e lata batho ba hatisang Afrika Borwa mane e fitla e ba kopanya ka holong ya Manthabiseng Maserumana e fitla e ba di makgotla a dipolotiki kaofela neng a iketela dikgetho ka nako eno ntle le lanonyana e ba a fitla a bokana mono le leng le hatisetswa CD ya lona ya ba mohla ho qalehileng taba eno ka nako eno ho hatiswa fela o sena diletswa batho ba LCD ha ba bona gela ntwe ena e ntle ya ba mmampono ga ketla le moemedi wa lebatowa kapa ne le bitswa khubetswana kapa eng ha ke sa hopana ne le bitswa mang ya ba o sa re he mo Afrika o ko nthuseng ke hatisa ha ke ro ya ba motho yo mo tseba yo sebetsang le yena a bitswang Livo o sa mo thusa e ba CD ya pele pokello ya pele ya dipina jwale e seng ena le mantsi ya hlahlangwa ke ba bitswang Kolomota ba le batho le ne le bitswa Bereng ona tjena se le ntwe sengwe sa tsebe gona ntwe tsena di hlaha kae tsena a ke ro ba boqapi bono ye ke re boshodu bona ba monnahano ke rata ho tjho ba bonnahano le bohlale ba batho ba bang ga batho fela jona tjena sentse ba tsamaya fela ba lapile mola e ka ba re ja ka boqapi bono ba go a go tswele pele re fetse ding hape tso di bone o hlaka ntwe tse monate fela ke ithutile ke bala ditaba phutsalatso ya Moafrika ha ke fihla mona coaching ya ka hlalosetswa metsi ena kaofela e potapotileng mona mo re leng teng ha nkwe metsi e kambo Outplus ntate ke metsi e ke e bala ditabeng fela ke se ke e tseba metsi e kambo Blow Man ka pela ha Outplus mona ke metsi eo ke e boneng ka hena le sona se bapala ka bosona ke fumane ntate mona mo re teng ke ha nkwe se bapala hona le ka se bapala hape re ntse re le hona ho boetse hona le motho ke le fiteng se bapala ho thuke tla sa thaba mane ntate ke metsi kaofela e potapotileng bo pontsheng ha o ntso ya ka yona ke metsi eo ke ithutileng yona mme ke thabile haholo ntate ka mokete ona ke e bone metsi ena ka mahlo ka jeno jwale bile o qadile ho bona setereke se buswang ke mokana a le mong fela wa sehloho mohlombe se bolo a le mong fela wa sehloho ke hao ke tuthi le kae ke bona fela ba busa setereke ba le ba e ba e se ba marena a dibaka ho tloa moo ke mmone ka mahlo ntate empa tjhe ke fumana hore le tumme batho ba peka hobane ke utlwile ho thwe batho ba ke ba roke mona motho e mong a sa re sikwa le peka le kolobea ho thwe tau ya le la o tharo ntate ke bothapeka e bothatsikwane be bothalo le kolobea hele we ya ta wa bona ho banna ya ta nka tu a tumme haholo ha bo diphako re ntse re tumme ntate le mo ke tumme le mo le tuma hole e le bo tuma hole re bo tuma hole ya ta ketela he mhlophewa a tshikina mo ke do tlileng ntate ha ke se ke bile ka ditama tseo re etsang meriana ka tsona ha e sekwana e ke fumanang hore di ntse di teng mona dibaka tsena tse ke buang ka tsona ke thabile haholo ke kgotsofetse ntate morena wa ka